Tiprasan kaya somas tongo. Tini ruaja mama kunjodon tipra bo tini langma ni horo choi klangkha. Abono jeng khnawoi bor jeni Tiprasan ba jeng somas ni mote jeng bon nainen bagi faika. Teo bini besara te bini besara wai jeng jodo kok salaika. Engga jeng mono koi kha je bono chini sirsi tini baike jeng sokmung o songoi bagana paithak ni bono sogoi rohana bagai kunjodon tipra bo amta he borok kaham tongmani chini Tipra somas ni bagai je joto Tiprasan ni bagai komtin bagai bo kaisa o silasore amchaino bo kahamno samkhai tongo tei angni je bo borwa da chapra angni je phaijak eje Tiprasan gai aprobo bo tini kaham chuno chini phainai beskani sal chini siklarokno drugs robe kulmani te hamya mane kulmarokno gomno tin belekhano saktari samkhai tongo te amchunom te gadi ojenor bohani siklarokno buino phungdini chana sambagai ang tini hai sala bona langma sojek langma jorwa ang khub man muito mono bini kokno ang ison thani mono diai nai bini langma je sorgo saka thangai bo kaham kina te bo suk shanti ke ma tongthung ang abono ko ison thani prarthana khayuta।